Juan 15:1, "Amo ako an tinuod nga balagon." Ha iba nga termino ha Waray, puno, didi balagon. Ngan an akon Amay an magmarangno. Binabanggi niya an ngatanan nga sanga nga diri nabunga. Tinatag-an niya hin paghawan an kada sanga nga nabunga, basi mamunga hin darudamo. Kamo didi ha akon, ngan magpapabilin man kamo didi ha iyo. Didi ha iyo. Diri makakabunga in sanga ha iya la kalugaringon. Mahimo la ini kon sumpay han puno an sanga. Ha sugad nga kaagi diri kamo makakabunga labot kon magpabilin kamo didi ha akon. Ako an punoan. O, ha iba nga termino, ako an balagon. Ngan kamo an mga sanga. Mabunga in damo nga bisan hin-o nga magpabilin dida ha akon, ngan ako dida ha iya, kay waray niyo mahihimo kon bulag kamo ha akon. Inilalabog ha gawas an bisan hin-o nga diri nagpapabilin ha akon, ngan nauuga sugad hin sanga. Gintitirok in sugad nga mga sanga, ngan ilalabog ha kalayo, ngan susunogon. Katapusan, kon magpabilin kamo didi ha akon, ngan magpabilin an akon pulong dida ha iyo, mangaro kamo bisan ano nga inuungara niyo, ngan katutumanan kamo.